Apuni bemar thakise koise nohoi. Bhal hoise, etia ahise. Hello, sathi khan, kinka ase? Sob bhale ase hola? To sathi khan, bishi manu comment te koi thakise, every video te koi thake de, like, mukbang la nohoi kena, mukbang la ekla nohoi kena, vlog slog la bi banai bi dekhai bi koi thake amke. To aji ami eni time pass vlog banabole ase, etu para sai dibi, first and last tak sai dibi morom para. To sathi khan, like, ami khan mukbangers khan ase, mukbang la khai kena dekhai thake. To YouTube para ami khan la video tu kun kun mukbang la video sai tai khan logote pathai do. Etu para view bi napa hoi jai vlog la tu. Aro channel te bi biya effect hoi jai, biya ahi jai na. Etu para ami, apuni khan koa ase, dikhi ase hoile bi, nabanai hoile bi aji tu ene bishi din hoise nabana tu na. To aji tu apuni khan la kotha huni kena banai dibole ase, to sai dibi. Aro ami khan tu, like, mota khan ase, shakal biya khan tu jane, sob manu jane. Kun kun maiki khan tu shakal bhal khan tu, sundor khan tu ekbar hi hello koile viral hoi jai. Aro mota khan tu bishi hard work kuri kena video banai le bi hoise na uthe. Kismat bhal thakile uthibo, biya thakile hoise. Video tu jai thake bishi manu logote hoile bi. Sai nasai, manu khan he sai nasai. Nagaland te ki hoise najane, sob maiki la piche piche bera ase. Sundor maiki paile kot kot hoile bi chung tap kuri kena sai de. Hoile bi ami la subscribers khan tu bhal ase. Ami shakal iman biya hoile bi ami ke support kuri kena aise. Etu para enka apuni khan enka ami ke support kuri thakile ami vlog la bi banai thakibo. To view napaile bi ki sa manu sabo, ekjon duijon saile bi hoise to. Etu para ami ke support kuri thakibi. To thumbnail te apuni khan dikhise hola, ami aji tu eni kheti te jai kena sathi duijon mili kena gahori olop pali ase. Etu apuni khan ke dekhabo, ami khan nai kheti jai ase, etia rasta te ase. To sai thakibi, support kuri thakibi morom para. To tate jai kena log kuribo de. Ami la second hand bike, upai nai. Iman pucha loi kena bera ase ami. Ponchi bole ase de. Etu na, Rio la, Rio para notun bosti phala wala ase de. Raja phile ase, ami khan la etu na. Etu ghor iman bhal ase na. Aro yate bi ekta pig farm ase. Okay guys, to ponchi jaise de etu, etu rasta para na, etu rasta dikhi ase na, yate para tate la ami khan la ase. Location kinka ase kobe, etu sob ami khan la kheti ase de. Rasta para paile na. De kheti ponchi kena ase, gahori khan o. Ami apuni khan ke bi dekhabo sai thaki. Yate malik ki kura ase? Dana paka ase aji bi. Koi bemar ase koise na de. Etu buni la mota ase de, duijon mili kena paile ase etu gahori. Aro etu bi bahi ase de we. Tai iman bhal. Apuni bemar thakise koise nohoi. Bhal hoise, etia ahise. Ami bemar ase koi kena aha naile tai iman alchi para ami ke. Apuni bemar ase koise nai koi kena. To guys, ami apuni khan ke gahori dekhabo de. Komti ase, aro anibo. Le dekhai dibo olop thaka tu na. To, etu ama ase de. Aro etu khan sob ase de. Etia total sob milai kena 13 piece ase. Aro tate ghor te 20, 15, 20 nishina thakibo. Etu tu sob ani lobo ghor bana piche te na. Etia eni temporarily etu ghor banai kena rakhi ase. Ghor banabole saman khan ani kena unload kuri ase tai khan na. To guys, etu yate kiman ase na, sob maiki ase de. Aro etu khan sob na bacha bukhi ase. Yate 11, 12, 12 sob bacha bukhi ase, ekta mota ase. Nai, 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 11 bukhi ase, ekta dala nai, sob dusra tu sob bacha bukhi ase. Kunba lobo koile de, khobor kuribi. January last phale tu pai jabo sob bacha na. To, upai nai. Morning ahibo tai khan, ami tu aji kali nahai de, hoile bi tai khan age te koise na, boni la mota ase koi kena. Tai khan aro etu bhai khan, boni khan morning te yate ghumai kena, morning te dana sana dia, ghor te bi jai kena dia ahibo enika koi kena. Etia tu tai khan sob sai ase, piche te tai la kam hi hoi jabo. Time pabo na nai, mukbang video banabole bi na. To support kuri thakibi, time time te enika gahori la vlog hoile bi banai thakibo ami na. Aro ki ki khela etu khan bi sob dekhabo apni khan ke. Bhat dibole ase tai. Owner hai. Pig ka owner hai ye. Asli owner ase de. Asli malik. Ki age te bi khelaise na ye? Pata, sata, ki ki mix kurise? Pata, sata, chapat, chawal, bhat. Komti hobo to? Oh, etu bi ase. Etu khan gahori ghor banabole jama kuri ase de. Ghor banaba la na. To etia dana sana di kena ulabole ase. Kha shuru hoise tai. Thik para kha ase. Gahori kinibo koile tai yate ahi kena lage de, ami la subscribers khan. Uthai kena hali dibo. Okay guys, to guys, etia gahori khan sob ke bhat khilai dise, ami ni kheti te berai berai kena ahi jaise. Location kinka ase koibe? Next year tu na, etu plain dikha jaga dikhi ase na oi. Etu jaga te ghor banai kena bohibole ase, bhabi ase koa. Gahori khan hodai enika up down kuri kena sabo naparibo na. Etu jaga te eni ghor banai kena na bohibole. To guys, ami la aji la video eni sob letera patera utu olop etu olop koi loi kena apuni khan ke dekhai dise, hoile bi mon bia napaibi. Vlog kinka banai etu bi najane na. Aro etu tu hodai la kam ase, eni ami time time te na gahori ke bhat dia ki ki hali kena dia etu khan bi video bi banai kena apuni khan ke dekhai thakibo time time te. Etu para ami ke support kuri thakibi. Etia ami khan gahori khan ke bhat khilai dise, ghor jabole ase. Tai khan tate jai kena aro ghor te bi gahori ase, tate bi bhat dibole ase. Etu para ami khan ulabole ase olop bohi kena na. To side, matlab support kuri thakibi. Aro kunba channel te notun thakise koile like, share, like tu nakurile bi eku nai, subscribe kuribo napahoribi. To bye bye. Hat pura mati mati we. Ne, bye bye. Next day log kuribo.